también de una nueva orientación de la política de becas y ayudas. Y en ese sentido ponemos o recogemos como una medida que nos parece esencial garantizar la publicidad, transparencia y objetividad de las convocatorias de becas y ayudas de la Universidad de Oviedo. Es algo que nos parece muy importante. Y también nos parece muy importante desarrollar una política de movilidad efectiva en relación con las becas Erasmus, con las becas Sócrates Erasmus. Y cuando digo movilidad efectiva, quiero decir que cualquier estudiante que desee tener una beca Erasmus y reúna los méritos académicos suficientes, que pueda disfrutar de esa beca y que, por tanto, las cuestiones económicas no sean un impedimento. En ese sentido, nos comprometemos a llevar a cabo, negociando en su caso con las instituciones correspondientes, en particular con el Principado de Asturias, una mejora sustancial de las ayudas económicas que hasta ahora se conceden a los becarios Erasmus de nuestra universidad.